Ɣef leɛwayed n Leqbayel. Anɛam. Acuɣer Leqbayel ttawin taɣruḍt i yelli-tsen? Anɛam. Akka, wagi, awal-agi, lɛadda-agi d yiwet n lɛadda, ssexdamen-tt lejdud-nneɣ, imezwura-nneɣ, zik, tawellit-nneɣ. Asmi ara tt-nefk ad tezweǧ ay atmaten, tettruḥu s lebɛed, tettibɛid fell-aneɣ. Mṭer ad truḥ ar uxxam n urgaz-nni-ines, ad taf tilewsatin, ad taf tinuḍatin, ad taf imɣaren, timɣarin, ad taf ilewsan, ad taf tanuḍt, surtout tanuḍt ar tnuḍt-is, ttemɛassant deg way gar-asent. D ayen i yeǧǧan Leqbayel-nneɣ imezwura ttawin taɣruḍt i yelli-tsen. Axaṭer acuɣer d taɣruḍt i s-ttawin? Taɣruḍt yewwi-d Rebbi ur tesɛi wara aksum aṭas, d acedluḥ-nni kan yellan akken f yiri i yellan, walakin taɣruḍt-agi tesɛa lmeɛna, axaṭer nenna-d tawellit-nneɣ nefka-tt ad truḥ ad tezweǧ, tebdel axxam, mi tella deg uxxam baba-s s lɛezza-ines, s lqedr-is, d lḥurma-ines, ad truḥ ar uxxam anda ara taf tislatin, anda ara taf tinuḍatin, anda ara taf timɣarin, ilaq ad tbegges ar texxamt-is. Ad s-inin, aql-ikem-id s teɣruḍt-im, aql-ikem-id tesɛiḍ wara iḥamin fell-am, ur ttagad ara, ɣas ma tɣabeḍ fell-aneɣ, ɣas ulamma teǧǧiḍ-aɣ, wala xid aql-ikem-id tesɛiḍ taɣruḍt, mačči deg lǧedruma daɣ i kem-id-gezmen wigi i kem-id-yuɣen akka. Ur sɛu taɣruḍt daɣen kemmini ar texxamt-im. Tagi i nettawi taɣruḍt i twellit-nneɣ, nettɣafar-itt-id d azamul, d azamul belli aql-ikem-id tesɛiḍ taɣruḍt, ur sɛu taɣruḍt. Tesɛiḍ taɣruḍt ar imawlan-im, ur sɛu taɣruḍt kemmini deg imawlan-im. Yenna-yak yiwet tikkelt tella yiwet terzef ar imawlan-is. Tessuli, acḥal i tessuli i teqqim deg uxxam, yiwen wass kan, yenna-as wergaz-is, ya ad kem-awiɣ ad trezfeḍ. Tɛedda yewwi-tt terzef, tewweḍ ar dinna tḥekku-yas-d i yemma-s, tenna-yas, tanuḍt-iw akka d lɛali-tt, tanuḍt-iw akka, tenna-yas, nniɣ-am, tin ara yamnen tanuḍt, ḥaca taɛluḍt. Tin ara yamnen tanuḍt, ḥaca taɛluḍt. Tagi, Leqbayel-nneɣ ttawin tiɣurdin i yessi-tsen, neɣ i ɛemti-tsen, neɣ i xwalti-nsen, ttawin tiɣurdin. Ad nruḥ ar yiwet lɛadda, gar leɛwayed i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, i ɣ-d-ǧǧan imawlan-nneɣ, asmi ara neṭṭeher i uqcic-nneɣ. Asmi ara nruḥ ad s-neṭṭeher, zik mačči d ṭṭbib i yettṭehhiren, zik d yiwen n lɛebd i d-yettruḥun f lhayca, yettruḥu-d f userdun, neɣ f uɛudiw, neɣ f umerkub, deg lɛerc ar lɛerc yettnadi, yeṭṭehhir i igad ara yeṭṭehren. Asmi ara d-iruḥ, asmi ara d-yas, ad xedmen tameɣra, imawlan n uqcic-nni, ad d-ɛerḍen akk i taddart, ad d-ɛerḍen igad yefka lḥal, ad d-ɛerḍen lǧiran, ad d-ɛerḍen leḥbab, asmi ara d-yas akken ṣṣanaɛ-nni, nekni di leɛwayed-agi-nneɣ, nekni lǧiwat-agi n At Ɛebbas, asmi ara neṭṭeher i uqcic-nneɣ, ulac aqcic ur neṭṭeher ara, neɣ tameɣra, neɣ tislit ur nezwiǧ ara ijewǧen, neɣ argaz ara ijewǧen, ilemẓi-nneɣ ara ijewǧen, neɣ tilemẓit-nneɣ ara ijewǧen, mbiɣir iḍebbalen. Nettawi-d iḍebbalen, d igad-nni d azamul n At Ɛebbas. Iḍebbalen n At Ɛebbas, ma nenna-d iḍebbalen n At Ɛebbas, d iḍebbalen. Acuɣer nettawi-ten-id di lferḥ? Asmi ara t-id-nawi, ad iṭṭeher uqcic-nneɣ. Asmi ara d-yas akken ṣṣanaɛ-nni bac ad t-iṭṭeher, ad d-swejden iman-nsen iḍebbalen. Ad teddu yiwet temɣart, ad truḥ yiwet temɣart tameqqrant, ad tels abernus, ad ternu ad tɛelleq ssantra ɣef tayet-is, ad tawi aqedduḥ, winna, aqedduḥ deg usɣar. D acu ara tawi deg uqedduḥ-nni deg usɣar? Ad tawi tiberra lmal. Anda ara truḥ? Ad truḥ s iḍebbalen, ad d-tuɣal s iḍebbalen. Anda ara truḥ? Ad truḥ qbala, lǧihat n ccerq, ad taweḍ anida yella wakal tilist, ad d-tɛemmer akal tlisa, ad t-id-tawi deg uqedduḥ-nni, tiberra-nni deg uqedduḥ-nni, wa d-yuɣal. Wa d-yuɣal s iḍebbalen, ad truḥ s iḍebbalen, ad d-tuɣal s iḍebbalen, asmi ara d-taweḍ anda ara yeṭṭeher akken uqcic-nni, aqedduḥ-nni ad yili ikessar. Tiqqit idammen deg uqcic-nni ara d-yeɣlin akken, ad d-ɣlin ar wakal-nni d tberra-nni. Acuɣer? Wagi d amisaj daɣen. Ur nsettu ara belli leɛwayed-nneɣ sɛant lemɛani timeqqranin. Acuɣer? Idammen i d-yeɣlin akken ar wakal-nni n tilist, imi meẓẓi uqcic-agi, mi yeṭṭeher uqcic-agi, ɣlin-d ar tberra-nni, asmi ara yili d argaz, ad yesɛu nnif, ad yesɛu nnif f tmurt-is, f tlisa-ines. D acu i yeǧǧan tagrawla n 54, kkren wid yekkren, d Imaziɣen i d-yekkren, d Leqbayel-nneɣ i d-yekkren d imezwura, axaṭer ɣlin idammen-nsen ar tilist. Ass-agi-nni ur qebblen ara ad d-yas uberrani, ad aɣ-ikkes tilist-nni, neɣ aɣ-iwexxer tilist-nni, d aɣ-yawi lmal-nneɣ. D lmuḥal, d lmuḥal ad neqbel belli aɣ-yawi lmal-nneɣ. D ayen i yeǧǧan idammen-nni, tilist-nni, imi yeṭṭeher uqcic-nni ɣlin ar din, ad ɣlin idammen-is, asmi ara yimɣur, asmi ara yili d ameqqran, asmi ara yili d aḥeṭṭaḍ, ma yella d ṛṛayes lǧumhuriya, neɣ ad yili d lmir, neɣ ad yili, ur iqebbel ara win ara d-iruḥen ar tilist-is, ad s-yekkes. D ayen i mazal nnif-nni ar tura isḥirbib deg-neɣ, iteddu deg-neɣ. Asmi ara awin aqcic-nni, asmi ara awin aqcic-nni ar uxxam, tamɣart ad t-yawin, asmi ara d-tas yemma-s, d tayemmat ad d-asen, ad tawi aqcic-nni, ad t-terr ar uxxam. Ad d-tawi ajenwi deg uqemmuc-is. Acuɣer ad d-tawi ajenwi deg uqemmuc-is? Ad d-tawi ajenwi deg uqemmuc-is, c'est un message daɣen i yigaden yellan akken din, i uqcic-nni ara d-yetturebbin akken, teqqar-as tini: "A mmi, ur k-id-sɛiɣ ara almi kerceɣ fell-ak uzzal. Ilaq ad tiliḍ d argaz, axaṭer ur k-id-sɛiɣ ara almi kerceɣ fell-ak uzzal, ad tiliḍ d argaz ɣef tmurt-ik, ad tiliḍ d argaz ɣef uxxam-ik, ad tiliḍ d argaz f tutlayt-ik, ad tiliḍ d argaz ɣef ayen yellan akk, ɣef lxir yellan akk, ad tiliḍ d argaz." Asmi ara tawi aqcic-nni, asmi ara tawi aqcic-nni ar winat, ar uxxam, ad d-tuɣal, ad d-taf lǧefna deg usɣar, tettraǧu-tt d aman i yellan dinna. D acu i yellan dinna ddaw waman-nni? Tagersa lakked ugelzim. Ad tger iḍarren-is tmeṭṭut yemma-s-nni dinna, ad s-tini: "Ma tebɣiḍ ad tḍuɛeḍ lwaldin-ik, ma tebɣiḍ ad tiliḍ d argaz, ad txedmeḍ tamurt-ik s yizgaren-ik, s winna s uqabac-agi, ad txedmeḍ tamurt-ik, ad tmeggleḍ, ad tferseḍ, ad txedmeḍ tazemmurt-ik, ad tḍuɛeḍ tayemmat. Ad tḍuɛeḍ tayemmat." D wagi i s-nxeddem akkagini. D ayen i ɣ-yeǧǧan nxeddem akkagini. Tiqbayliyin-nneɣ, mta ara mlilent, ad qeṣṣrent, ad msalament, ad bqant ɛla xir, ta tettekkes ya, ta tettekkes ya. Xeddment akka ar iqemmuc-nsent. Wagi ar uqemmuc-is, wagi ar wanzaren-is. Acuɣer? Tadayemdan tesɛa lmeɛna tameqqrant tinna. Aql-aɣ ass-agi nemlal-d ar da. Ur d-nemlal ara ar uqemmuc, ar lhedra, ar yal lhedra. Nemlal-d s nnif, ad nemsefraq s nnif. Nemlal-d s leqder, ad nemsefraq leqder. Atenti d leɛwayed-nneɣ i fi nettḥirbib, atenti d leɛwayed-nneɣ, cukkeɣ llant igad iruḥen, nẓamaɛ deg Rebbi, tidukliwin-agi tidelsanin iqeddcen agi ɣef yidles n tmaziɣt, ilaq d acu ara xedment, ad d-rren leɛwayed-nni tiqdimin yellan akken ruḥent acḥal-agi ɣbant, ur d-banent ara, ad tent-id-nessekfel, ssinna ara d-nṛebbi irgazen n uzekka, ara d-nṛebbi tilawin n uzekka. Ad kfuɣ awal-iw kan s kra n yinzan akken n tmeṭṭut, axaṭer atan ur d-nudir ara akk, iḥsab ya Rebbi tameṭṭut neɣ deg lxedma, d tacrikt n leḥyat-nneɣ. Qqareɣ-as tameṭṭut i tga leqrar, taxxamt-is d lmeḍyar, ɣas ulamma tuɣ aɛeṭṭar. Tameṭṭut yennan ha, teggul ur d-tenni ala, imi d yerbeḥ yella. Tameṭṭut yettlazamen, tinna d lkenz ɣlayen. Tameṭṭut yettmeyyizen, d tasedda gar yizmawen. Tameṭṭut yekfan tiram-is gar tnuḍatin-is, ad tezdi lqedd-is. Ad nuɣal ar urgaz. Qqareɣ-as argaz i d-irebba lkanun, ad win i tent-iferrun. Argaz i d-irebba lkanun, ar deffir ur yettarra aḍar. Argaz i d-irebba lkanun, di tejmaɛt ur yettarra aqelmun. Nǧawen sser d liser.